Muy buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí para poder escuchar la palabra del Señor mediante el siervo, ¿no? Realmente es una gran bendición que muchos hermanos estemos aquí. Y también lo más hermoso que podemos recibir es la palabra, ¿no? Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 206 del himnario antiguo. Himno 206, Ven amigo a Jesús. Ven amigo a Jesús, pues Él murió por ti. Recibirás la luz que quiere darte a ti. Mi buen Jesús murió y Él te dará perdón. Abre tu corazón y dulce paz tendrás. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Mas gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él, y tú serás feliz. Tus penas pon en Dios, pues se las llevará y no tendrás pesar, sino consolación. Día fatal vendrá cuando no habrá lugar. La puerta se abre hoy y tú podrás entrar. Mas gracia ya no habrá, pues la desprecias hoy. Acepta, pecador, la salvación de Dios. Realmente un himno muy hermoso, ¿no? ¿Cuántos hemos andado en el pecado? ¿Cuántos no sabíamos que Jesús había perdonado nuestros pecados? Realmente por la gracia de Dios es que recibimos el perdón de nuestros pecados. Y aunque la alabanza parece un poco triste, ¿no? Pero es muy hermosa, ¿no? En la estrofa 2 dice, ¿no? Las manos del Señor se abren hoy para ti. Ven y confía en Él y tú serás feliz. Realmente somos felices por la palabra del Señor, ¿no? Porque Él ha muerto por nuestros pecados. Pero ahora también, recibiendo la salvación, debemos tener el valor y la fuerza, ¿no? Que Dios nos puede dar para poder predicar el Evangelio, para invitar a nuevas personas, para que no sufran más en su vida, para que tengan esa salvación en su corazón. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 183. Himno 183, Gracia Admirable. Oh, gracia admirable, dulce es, que a mi pecador salvó. Perdido estaba yo, mas vine a sus pies. Fui ciego, visión me dio. La gracia me enseñó a temer, del miedo libre fui. Cuán bella esa gracia fue en mi ser, la hora en que creí. Peligro, lucha y tentación, por fin los logré pasar. La gracia me libró de perdición y me llevará al hogar. Después de años mil de estar allí, en luz como la del sol, podremos cantar por tiempo sin fin las glorias del Señor. Amén. Su gracia es infinita. Su gracia es admirable. Mediante la sangre de su Hijo, el cual fue muerto en la cruz, ¿no? Él nos ha dado la vida eterna, cubriéndonos hasta la última gota con su sangre, para hacernos justos, santos y perfectos. Realmente de esa manera se cumplió toda justicia de Dios. Y hoy podemos estar agradecidos por su sacrificio, ¿no? Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 9. Himno número 9. Señor, ¿quién entrará? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? Señor, ¿quién entrará en tu santuario para adorar? El de manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades, que sepa amar. El de manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades, que sepa amar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Señor, yo quiero entrar en tu santuario para adorar. Dame manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades, enséñame a amar. Dame manos limpias y un corazón puro, y sin vanidades, enséñame a amar. Por su sangre hemos sido limpios, ¿no? Hemos sido lavados, mucho más blancos que la nieve, como dice su palabra, más blancos que la lana. Realmente por su sangre hemos sido lavados, ¿no? Es algo hermoso que Dios nos permite. Y solo por mediante Él podemos entrar al lugar santísimo, ¿no? Ya no hay más ofrenda que se pueda ofrecer, más que la sangre de Jesucristo. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 94. Himno 94, Tierra de Palestina. Tierra bendita y divina es la de Palestina, donde nació Jesús. Eres de las naciones cumbre, bañada por la que desnumó su luz. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Cuenta la historia del pasado, que en tu seno sagrado vivió el Salvador. En tus hermosos olivares habló a los millares la palabra de amor. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Quedan en ti testigos mudos, que son los viejos muros de la Jerusalén. Viejas paredes ya destruidas, que si tuvieran vida nos hablarían bien. Eres la historia inolvidable, porque en tu seno se derramó la sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. La sangre, preciosa sangre del unigénito Hijo de Dios. Realmente, aunque nosotros no merecemos ese sacrificio, pero por su gracia, realmente nosotros somos limpios, puros, mediante la sangre de Jesucristo. Él con su sangre nos ha limpiado, nos ha lavado. Y así de esa manera Él nos hizo justos, santos y perfectos. Realmente es la obra preciosa, la única obra que podemos presentar ante Dios, a su Hijo Jesucristo mismo, en nuestro corazón. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno 227. Himno 227. Me guía Él. Me guía Él con cuanto amor, me guía siempre mi Señor. En todo tiempo puedo ver con cuánto amor me guía Él. Me guía Él, me guía Él. Con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor en el abismo del dolor, oh, donde intenso brilla el sol, en dulce paz o en lucha cruel, con gran bondad me guía Él. Me guía Él, me guía Él, con cuánto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. La mano quiero yo tomar de Cristo, nunca vacilar, cumpliendo con fidelidad su sabia y santa voluntad. Me guía Él, me guía Él, con cuanto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Y la carrera al terminar, el alba eterna al vislumbrar, no habrá ni dudas ni temor, pues me guiará mi buen pastor. Me guía Él, me guía Él, con cuanto amor me guía Él. No abrigo dudas ni temor, pues me conduce el buen pastor. Hasta aquí, gracias. Muy buenos días, hermanos. ¿Cómo están? Hoy, por la gracia de Dios, vamos a tener el culto, el servicio dominical aquí en la Iglesia de la Paz. Y también invitamos a los hermanos, ¿no?, que están conectados, poder visitar y juntos escuchar la palabra, como el día miércoles y esta semana estábamos reunidos, ¿no?, en un culto de oración, ¿cierto? Todos juntos, con un solo corazón, pidiendo por las diferentes situaciones, dificultades que están atravesando tanto la iglesia como los hermanos personalmente. Amén, hermanos. Esta mañana quiero invitar al diácono Jorge Parrado, por favor, quien va a orar por el servicio dominical. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos. Vamos a orar, ¿sí? Podemos inclinar la cabeza y cerrar los ojos. Dios Padre, te damos gracias, Señor, esta mañana solamente por su voluntad. Estamos aquí una vez más para poder abrir nuestro corazón a su palabra, Señor. Sabemos que ese tiempo usted está trabajando fuertemente en cada uno de los hermanos. Por eso, qué importante es el ingresar a su iglesia, Señor. Pero antes de ingresar, dejar todas nuestras situaciones, nuestros problemas allá afuera, para que podamos tener un corazón totalmente abierto, para que la palabra que es impartida a través del siervo, Señor, porque usted a través del siervo nos estará hablando esta mañana. Ayúdenos, Señor, a desechar ese pensamiento. Te pedimos también porque los hermanos que están en camino o algunos hermanos que hayan decidido no venir, usted pueda ayudarles, Señor, usted pueda traerlos, porque necesitamos de unir el corazón, necesitamos avanzar esta mañana. Por eso el culto principal que a través del pastor Andrés Lim estaremos recibiendo su palabra, Señor, nosotros queremos recibir esa ayuda, Señor. Te agradecemos así, Padre, porque sabemos que usted todo este tiempo ha estado trabajando en las áreas, en las reuniones zonales, en los corazones de los hermanos, en la hora piadosa, en la oración que tenemos después de la hora piadosa, Señor. Tantas actividades que realmente nosotros solamente estamos escuchando su corazón, escuchando su palabra, Señor. Y así uniendo con el corazón de usted podamos vivir tranquilos. Esta mañana también te pedimos por aquellos hermanos que tienen una situación de enfermedad para que usted pueda dar paz, tranquilidad. Aquellos hermanos que tienen situación, como decía ayer pastor, a través de la fe, a través del creer, todo se puede solucionar. Por eso esta mañana venimos temprano para escuchar su palabra y eso nos ayuda a que nosotros podamos estar tranquilos. Sabemos que la pelea en cada una de nuestras situaciones, de nuestros problemas, es de usted, Señor. Por eso vivimos seguros, porque usted siempre está protegiendo al justo, usted siempre está ayudando, está llevando llevando adelante siempre nuestro corazón, Señor. Por eso usted guarda siempre nuestra vida, guarde también la vida de los siervos, especialmente del pastor Oxopar, y aquí en La Paz, del pastor Andrés de Misionera Luz, que esta mañana también ellos están tan temprano compartiendo el Evangelio también en la iglesia Generación de Fuego. Usted déle siempre su sabiduría. Y también, aparte de usted, podamos recibir también todos la sabiduría, Señor, también el corazón de que ya se ha decidido para la compra del inmueble, Señor. Esa decisión y ya está en cada uno de los corazones de los hermanos. No escuchen el pensamiento de Satanás, que él siempre quiere alejar, siempre quiere estorbar. Por eso nosotros debemos estar conscientes, Señor, que nuestro corazón ha sido abierta a esta decisión y haber recibido la decisión del siervo a través de usted podamos avanzar, Señor. Te agradecemos así porque sabemos que esta mañana va a trabajar usted a través de la palabra y esa palabra que va a llegar al corazón de cada uno, Señor, de los hermanos. Te pedimos también por los que viven aquí en la iglesia, Señor, siempre pidiéndote por los seminaristas, evangelistas, por los hermanos voluntarios y también por todas las actividades de la iglesia. También, esta mañana también por el culto de niños también te pedimos, y así también porque los maestros puedan también recibir su sabiduría de usted y puedan comunicar también, Señor. Gracias, Padre. Esta mañana también tendremos la Santa Cena, Señor, a través de la oración también de los diáconos, también tanto del pan y del vino, podamos nosotros recibir ese corazón, Señor, de usted. Gracias, Padre. Así en esta mañana oramos todo esto en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, quiero saludar a todos los hermanos que están en las redes sociales, también a los hermanos que están sintonizando Jerusalén Radio en Bolivia, en Caranavi, Colón Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Ziberalta. Todos los hermanos, ¿no?, que se conectan a cada servicio y juntos escuchan la palabra del Señor. Esta mañana, entre todos los hermanos que están presentes, quien desea pasar adelante aquí a testificar, compartir su corazón, como Dios está trabajando en nuestras vidas, hermanos. Adelante, hermano. Voy a pedir también a los hermanos, por favor, poder ir pasando adelante, sí, a la primera fila de los asientos. Gracias. Buen día, hermanos. A mi retorno de Santa Cruz he visto muchas caras nuevas. Me voy a presentar, soy el hermano Oscar Salvatierra, retorné de Santa Cruz. Quiero invitarlos, por favor, a que podamos leer en el libro de Proverbios, capítulo 3, verso 5, dice así: Fíate de Jehová de todo tu corazón y no te apoyes en tu propia prudencia. Voy a leer también el libro de Eclesiastés, capítulo 11, verso 5, que dice: Como tú no sabes cuál es el camino del viento o cómo crecen los huesos en el vientre de la mujer encinta, así ignoras la obra de Dios, el cual hace todas las cosas. Hace un mes y aproximadamente 4 o 5 días, después de haber llevado a los jóvenes a un compromiso que tenían, a una invitación que tenían en Achocalla, los llevé con mi vehículo y después de haber llegado allá al lugar del evento, tuve un accidente. Y para ello he pedido que me apoyen, por favor, con las imágenes. El vehículo quedó en estas condiciones cuando, después de haber llegado al lugar, los frenos, y habían bajado ya los jóvenes a los cuales llevé, los frenos no me respondieron y era una pendiente ese lugar. Entonces pasé, por favor, si pueden seguir las imágenes. Hermano José Luis, por favor. Esas son otras imágenes del vehículo ya en la noche cuando las personas allá, los vecinos del lugar de Achocalla, me habían auxiliado. Por favor. Esta es la parte del conductor, el lugar que yo estaba ocupando, y la parte posterior del vehículo, que los vidrios son los únicos vidrios que se mantuvieron intactos. Pase, por favor. Esta es la altura, este es el medio recorrido de la caída que tuve con el vehículo. Adelante, por favor. Esta también es la media caída que tuve ahí con el vehículo. La siguiente, por favor. Ahí podemos apreciar, no sé si es esta, no puedo apreciar bien. Creo que este es el brazo del tractor. Ahí están personas, vecinos del lugar que colaboraron en sacar el vehículo. Habían llevado una grúa, pero la grúa no podía sacar el vehículo del lugar. Así que los hermanos, gracias a los hermanos del Alto que cooperaron mucho con ello, contrataron un tractor para poder sacar el vehículo del lugar. La siguiente. Esta es la condición en la que quedó el vehículo. Gracias, hermanos. Hace 2 sábados estuve yo en el lugar visitando para saber qué es lo que había pasado y demás. Además que tenía que arreglar una valla que, producto de haber atravesado ese lugar con el vehículo, se había destrozado. Entonces, la señora que me había auxiliado me comentó qué es lo que había ocurrido. Como yo ya no tenía el control del vehículo, entonces yo vi una callecita a mano derecha y dije, voy a quedarme ahí y el auto va, aunque sea me choco al promontorio y demás, en esa callecita y va a frenar el auto. Pero fui engañado por la vista y lo que hice era atravesar esa malla olímpica, ¿ya? Llevarme uno de los postes y poder ¿qué? Caer a un precipicio. Creo que el lugar donde caí oscila entre los 50 y 70 metros que caía en profundidad. La señora me comenta, una vecina del lugar, dice que había estado conversando con una persona y cuando se despidió, ¿ya? Vio cómo un vehículo estaba volando. Y la señora pensaba que era su hijo, porque tiene un vehículo de color rojo. Entonces ella alertó a los vecinos pidiendo ayuda. Yo había salido de la carretera, había chocado de manera frontal con un promontorio. El impulso del vehículo, más el peso, más su peso, hicieron que vaya a chocar de costado, por eso hay un costado que está totalmente deshecho, ante una parte de ese cerro, y rebotando de ahí fui a caer al precipicio. La señora pidiendo ayuda, me habían sacado porque el lugar de la puerta del conductor se puede abrir, esas 2 puertas se pueden abrir. Entonces me habían sacado, me llevaron a la carretera y no permitían que yo pueda perder el conocimiento. Pero si ustedes me preguntan qué pasó ahí, no me acuerdo. Muy vagamente recuerdo cómo la señora me dice, después que me han sacado, me han hecho sentar en la carretera, ¿ya? Y me había ofrecido una tacita, me habían dado una tacita de mate. Yo había tomado el matecito, inclusive le había agradecido porque estaba exquisito. Y después de ello, dice la señora, usted dijo, ya que he terminado el mate, ahora tengo que irme. Y no me dejaron ir porque yo me quejaba que me dolía la espalda. En sí la espalda no, sino el lugar de las nalgas, donde había recibido un fuerte golpe. Después de aquello me habían preguntado algún número telefónico de referencia. Y me acordé, dice que les he dado, y eso no recuerdo, les había dado el número telefónico de mi hijo. Mi hijo, ya casado, estaba, como era feriado, se había ido a Copacabana. Entonces lo llamaron a él y, bueno, pues como no estaba, tuvo que llamar a mi esposa, a mi hija, y ellas se movilizaron ese entonces. Por eso las fotografías que están de noche, están ahí, van a poder ver inclusive los hermanos del Alto. Quiero agradecerle de todo corazón a la hermana Marta Villa, a su familia, que colaboraron bastante con mi esposa y mi hija, quienes necesitaban también de esa colaboración. De noche, estar en esos lugares, les prestaron muy, muy, muy grande colaboración. Después de aquello, me llevaron a la clínica petrolera, ahí en Obrajes. Pero lo que recuerdo, y muy vagamente también, es que cuando fuimos, yo le seguía al hermano Peter, quien conducía su vehículo, y yo no conocía el lugar del evento, y yo le seguía. Y recuerdo cuando desperté, cuando estaba yo echado de barriga, ¿ya?, en la parte posterior de su vehículo. Y dice que me quejaba también ahí del dolor en la espalda. Me llevaron a la clínica, en la clínica ahí desperté recién, me hicieron los análisis y demás, estuvo ahí acompañándome mi hermana, mi esposa, mi hija, mi cuñado, y dijeron, no, la atención no es buena acá, así que vamos al hospital Arcoíris. Me llevaron al Arcoíris, tampoco fue satisfactoria la forma de atención que hay allá. Entonces, y como yo podía caminar, a pesar del accidente, yo podía moverme. A un mes y días de este accidente, yo ya puedo, como les dije a los jóvenes, inclusive ya podemos jugar fútbol, porque ya no hay dolencia, solamente que en los exámenes que me hicieron, la glicemia estaba elevada, la creatinina, que es parte de los riñones, también estaba elevada, ya estaba con 260 de azúcar en la sangre, la creatinina con 4.2. Mi cuñado se alarmó porque me dice, si esto sube un poco más vas a tener que realizar diálisis. Y esa era mi gran preocupación. Pero gracias a Dios todo aquello se ha estabilizado. Ya estoy, para el 14 de este mes tengo un examen general y especialmente me van a hacer ecografías del riñón para ver en qué estado está este órgano. Durante este tiempo se ha comunicado conmigo, se han comunicado conmigo los siervos y después de estas dificultades, no solamente del accidente, sino otras también que hay en la familia, yo le decía al siervo, aunque suene arrogante, me hubiera gustado estar muerto, porque para la magnitud del accidente, para esa semejante caída de ahí, el estado en el que ha quedado el vehículo, yo realmente no debería estar vivo. Y me decía el siervo, usted ha sido cuidado por el Señor y lo ha protegido. Y Dios tiene un propósito en su vida. Y escuchando la predicación de los siervos, por favor vámonos a Santiago, en el capítulo 1, verso 2. Esto me daba muchísima esperanza el Señor. Santiago capítulo 1, verso 2 dice, hermanos míos, tened por sumo gozo cuando os halléis en diversas pruebas. La palabra dice, tened por sumo gozo, gran gozo. ¿Por qué? Porque Dios está trabajando. Dios, como escuchaba en el seminario que ha impartido el pastor Andrés los pasados días, Dios me está tratando como esa harina, ese trigo que se vuelve ¿en qué? En flor de harina, moliéndome, haciéndome perder mi forma, mi razón, mi forma de pensar. Todo aquello está Dios trabajando. Tiene un propósito. Aún no lo conozco. Pero sí los hermanos, los siervos se admiran de verme sano. Y me dice, el evangelio es fundamental. Y Dios, bueno, es tan bonito compartir el evangelio, es tan agradable hacerlo. Llena de satisfacción como cuando una persona recibe la salvación, recuerda, por lo menos eso pasa en mí, cuando yo recibí la salvación a través del pastor Leonardo Valdivia. Y recuerdo que acá está presente uno de los diáconos que acompañaba ese entonces al pastor. Y recuerdo muy claramente cuando el pastor, después de la predicación, me preguntaba, me decía, ¿cómo se siente usted? Y yo sentía dos cosas. Primero, miedo, porque la Biblia me describía tal cual era. Y la segunda, vergüenza. ¿Por qué? Porque a pesar de la formación que tengo, que Dios me ha permitido, yo no entendía lo que leía, no sabía leer. Y el pastor, con ese amor, me dijo, no se preocupe, me dice. Y me puso de ejemplo al apóstol Pablo. Pablo, me dice, era un erudito, un hombre muy conocedor de la ley. Pero cuando él recibió la salvación, ¿qué dijo? Todo lo tengo por basura para conocer la gloria de Dios. Hermanos, Dios tiene un propósito, lo ha mostrado conmigo. Y voy a reiterar lo que dicen los siervos. Dios está conmigo, Dios me cuida, Dios me oye. Muchas gracias por su tiempo. Amén. Muchas gracias. Vamos a invitar un testimonio corto, diácono Jorge Parrado. Adelante. Después vamos a continuar con las presentaciones. Buenos días nuevamente, hermanos. Podemos ver que Dios es grande, ¿no? Amén. Estoy agradecido esta mañana, brevemente un testimonio. El día de ayer hemos concluido con el seminario bíblico del área B, ¿sí? 3 días, jueves, viernes, sábado, que nos ha visitado Pastor Andrés, quien ha sido nuestro expositor. Así como decía el hermano Oscar, ha compartido la palabra muy hermosa para nuestro corazón, ¿sí? Entonces, a través de la fe, nosotros podemos solucionar varias de nuestras situaciones, pero a través de eso, nosotros lo primero que tenemos que hacer, debemos creer, ¿sí? Nosotros en las 3 zonas, tanto Villa Fátima, Miraflores y Zona Sur, hemos echado nuestro corazón para que también invitando primeramente al expositor, luego también a los hermanos, hemos escuchado la palabra. Sabemos que han llegado hermanos nuevos, almas nuevas, quienes van a estar hoy día también visitándonos, y por eso también un agradecimiento grande al Señor, porque solamente Él pone en nuestro corazón para servirle, y la guía de la iglesia es bien importante. Ha trabajado en los 3 diáconos y también en los hermanos de las zonas. Por eso esta mañana brevemente yo quería agradecerle al Señor, decirle muchas gracias por su ayuda, porque a través de el oír su palabra y a través del difundir, hace que nuestro corazón siempre esté humilde y viendo siempre la obra que hace Dios con nosotros. Muchas gracias, hermano. Sí, muchas gracias. Realmente este tiempo Dios ha permitido los seminarios por áreas. Amén. Hay que orar, ¿no?, por los invitados, las almas, los familiares que han escuchado el Evangelio y Dios pueda trabajar en sus corazones. Ahora se viene la gran campaña evangelística con Pastor Andrés. Saben el lugar, ¿cierto? Pero aún la fecha todavía está por definirse. El lugar es el terreno en Achachicala, ¿no? El inmueble que se está comprando, donde vamos a trasladar a la iglesia. Entonces oremos, hermanos, para que Dios nos permita también ahí un tiempo muy precioso. Y todos, ¿no? Todas las áreas, todas las zonas, inviten, ¿sí?, a sus familiares, que ellos también escuchen el Evangelio. Amén, hermanos. Esta mañana, hermanos, vamos a invitar al grupo Canto de Esperanza. Nos van a interpretar dos alabanzas, un instrumental, Feliz el Día, y una alabanza, Llanto del Corazón. Entonces, hermanos, juntos, ¿sí?, escuchando, meditando en la letra también, y sobre todo preparando nuestro corazón para escuchar la palabra. Vamos a recibir, sí, al grupo Canto. Y también voy a pedir a todos los hermanos que están en la parte de atrás o afuera, por favor, pedirles, ¿no?, que puedan ir ingresando, por favor, aquí al salón, ¿no? Hay varios asientos que están libres y juntos, de manera ordenada, podemos iniciar el culto, el servicio dominical del día de hoy. También pedir a los hermanos, durante la prédica, evitar movernos y también poder ir apagando sus celulares. Amén, hermanos. Por favor, vamos a recibir con fuertes aplausos al Canto de Esperanza. Alabar el nombre bendito de nuestro Salvador. En esta mañana vamos a interpretarles un instrumental. Está haciendo mucho frío, ¿no, hermanos? Aquí los instrumentos con el frío se destemplan. Mil disculpas. Alguna vez tenemos un llanto aquí, ¿no? En el corazón. Pero ¿quién está? Dios Padre está. Sí, todos hemos pasado alguna vez una situación muy difícil, pero Dios jamás, jamás nos dejará. Amén. Por eso tener la certeza, eso es importante, estar seguros de que Dios está con nosotros. A mí también me pasó una situación muy difícil, pero ¿quién estuvo? Dios estuvo. Dios, alabado sea su nombre. Amén. Sí. Estoy llorando en el corazón. Mi vida entera es un ciclo. Quiero cambiar este dolor. Solo tú puedes, mi Señor. Solo Jesús puede cambiar lo que la ciencia no puede más. Y el universo escuchará que Él es Jesús, mi Salvador. Estoy llorando en el corazón. Mi vida entera es un ciclo. Quiero cambiar este dolor. Solo tú puedes, mi Señor. Solo Jesús puede cambiar lo que la ciencia no puede más. Y el universo escuchará que Él es Jesús, mi Salvador. Sí, muchas gracias. Una vez más, por favor, vamos a dar fuertes aplausos. El día de hoy tenemos, ¿no?, Santa Cena. Amén. Este servicio dominical vamos a hacer memoria también al trabajo de nuestro Señor Jesucristo, como Él hizo, ¿no?, un trabajo 100% perfecto en nuestras vidas. Amén. Entonces, escuchando la palabra, también juntos podemos meditar en nuestro corazón. Y una vez más, voy a pedir a los hermanos, por favor, poder apagar sus celulares o ponerlos en modo vibración, esto para no causar interrupción durante la prédica. Amén, hermanos. Si tal vez tienen dificultad, alrededor están, ¿no?, los encargados de recepción, pueden pedir apoyo y ayuda a los hermanos. También después del culto, recordarles, ¿no?, tenemos las reuniones por grupos. Amén. Entonces tenemos reunión de casados, casadas, adolescentes, jóvenes y también el aula del Evangelio, ¿no?, compartiendo los diáconos también con los invitados. Si entre los hermanos desean, han traído sus invitados, por favor puedan orientar y dirigir. Amén. Amén. Entonces ahora también vamos a pasar al tiempo de la presentación del coro Nueva Alegría. Nos van a interpretar dos alabanzas, el himno número 23, Dulces Melodías, y el himno número 232, Gloria del Cielo mi alma llenó. Entonces el coro también está avanzando por la gracia de Dios y esperamos también entre los hermanos desean incorporar en el coro, están cordialmente invitados. Amén. ¿Desean alabar al Señor, hermanos? ¿O no? Aunque no sabemos cantar, pero Dios da la gracia, hermanos, ¿sí? Entonces todos los hermanos están invitados. Amén. Entonces vamos a recibir, por favor, al coro Nueva Alegría con fuertes aplausos. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llenas mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó, gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo no cambia mi esperanza en él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. El cielo eterno abre sus puertas para bendecir mi vida. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó, gloria del cielo llenó mi alma. Amén. Esta mañana, hermanos, juntos vamos a escuchar la palabra del Señor. Vamos a invitar a Pastor Andrés. Wawqimasis, allin p'unchay kachun tukuywan, kunan ñawirisunchis Números librota. 14 t'aqay, 26 chillayninmantapacha, 38 chillayninkama ñawirisunchis. Números librota ñawirisunchis. 14 t'aqay, 26 chillayninmantapacha, 38 kama ñawirisunchis, kunan ñawirisunchis. Mana tarinkichis chayqa kay ñawpaqita qhawarimuychis chaypi qillqasqa kasan. Astawan allin kasan qhawariy Bibliapi Diospaq simin kaypi kasan. Ñuqapis askha iglesiasta visitaspa, pastoresta, lideresta, paykunawan parlarispa, ñuqa cuenta qukuni mana Bibliata ñawirisqankuta. Paykuna mana yachankuchu imachus Bibliapi kasqanta. Paykunaqa ninku pastor niwan, chantapis chay wawqiniwan nispa paykuna kasanku. Sumaqmantapuni kasan kaypi confirmay, sut'inchay. Ñawpaq domingota parlarin, ¿sí? Animalespi, mayqin animalestaj mikhuyatinku, mayqinkunastaq mana. Kikillantaq ñuqanchispis wawqimasis iglesiaman hamunkichis. Dios munan chay wawqimasis watiqmanta mikhunku chaykunata. Chayta hina nisawarqanchis, ¿sí? Tukuy palabra Bibliapi escribi qillqasqa kasan chayqa sunqunchispaq kasan. Mayqin animalechus Diosman gustan chay, mayqin animalestachus pay munan chay, chantapis payqa llimphu animalesta nisqa o khuchichakuq animalestachu, mana chaykunataqa pay munanchu. Kikillantataq iglesiaman hamunku wawqimasis, Diospis kikillantataq mana munanchu chay wawqimasista. Paykuna hamunku kanpis, pero sumaqcha kanman Diosman munayninman chayay. Chayrayku Bibliata ñawirispa confirmasunchis imachus qillqasqa kasan chayta Bibliapi. Pastor ninchis Biblianejta Diospaq palabranta parlan ñuqanchis kunan confirmasunchis. Tukuychu tarinkichis ñawirisunchis kunan. Números 14 t'aqayninta 26manta ñawirisunchis. Tata Diosqa Moisesman Aaronwan parlaspa nillarqataq mayk'aqkamataq Uyarisaj kay sajra israelita runaspaj thutusqaskuntari, paykuna ñuqa contrayta rimanku. Paykunaman niychej ñuqaqa kawsaj Tata Dios kawsayninrayku jurani qankuna imatachus nisqaykichejta uyarisqayman hina ruwasaj. Tukuy qankunamanta 20 watayuqmanta pataman yupasqa kajkunaqa ñuqa contraypaj parlajkunaqa chay ch'in pampaman wañuchej ayasniykichejtaj chaypi wijch'urayanqanku. Makiyta uqharispa qonayta nerqani chay jallp'amanqa mana yaykunkichejchu. Chaymanqa Jefonej churin Calebwan Nunpa churin Josuellawan yaykonqanku. Huch'uy wawasniykichej enemigosniykichejpaj makinman urmanankuta nerqaykichej. Chaykunallata yachachisaj qankunaj qhesachasqaykichej jallp'aman, paykunamin chaypi tiyakonqanku. Qankunaj ayasniykichej kay ch'in pampapi wijch'usqa kanqanku. Chaykamataj wawasniykichejta 40 watasta michejkunamanta kay ch'in pampaspi puriykachanqanku. Ajinamanta paykuna ñak'arenqanku qankuna huchachakusqaykichejrayku. Tukuyniykichej kay ch'in pampapi tukunaykichejkama qankunaqa kanan jallp'ata qhawamorqankichej 40 p'unchaykunapi. Ajinallatataj 40 watasta castigasqa kankichej sapa p'unchaymanta. Uj watata ajinamanta qankunaqa yachankichej imaynatachus contrayta rimana kasqanta. Ñuqa Tata Dios nini ajinata ñuqaqa yachachisaj sajra israelitasta contrayta rimajkunata. Paykunaqa kay ch'inpi tukukonqanku chaypitaj wañuranqanku nispa. Pikunatachus Moisés kacharqa jallp'ata qhawajta, chaykunaqa sajrata willasqankurayku israelitasta rimacherqanku Diospaj contranta, jinamanta israelitaswan qhesacherqanku chay jallp'ata. Chayrayku Tata Diospaj ñawpaqenpi wañuchej onqoyman wañunqanku. Chay qhawamojkunamanta Jefonej churin Calebwan Nunpaj churin Josuellawan kawsaj qhepakonqanku. Kay Dios nerqa pichu chay leche, miel mirarimun chayman yaykunankuta. 7 kutita urmanku nin waqemasis, pero Señor 7 kutita uqharinin. Urmachunkupis mana ima llakiypis kanchu. Ñuqanchis kawsayninchispi chayamun llaki, ch'ampas. Chaypi 7 kutita urmanku nin, pero Señor 7 kutita paykunata hap'irispa sayarichin. Mana chayrayku phutikunanchischu tiyan. Chayrayku manchayta chay Canaán jallp'aman Dios apaymunarqa. Chaypi manchay lluqsimuq nin leche, miel ima. Qankuna qhawankichischu jallp'ata maymantachus lluqsimun leche, miel? Nichu qhawankichis? Ñuqa Trinidadman rirqani visitaq, chaypi ashkha waka tiyan. Chay wakamanta ashkhapuni leche lluqsirisan, paykuna urqhurisanku. Mana lechellachu chaymanta lluqsimun. Chayta qhaway munaspa hinankichis. Chay jallp'api manchaypuni karqa animales, leche, mikhuy, chantapis miel. Manchaytapuni chay poqorin tukuy ima, chay jallp'api manchaypuni karqa tukuy ima. Dios qowasunchis chay jallp'ata. Chayrayku Israel llaqta mana llakikuspa, mana phutikuspa paykuna qhawananku karqa chay Dios wakichisqanta, chantapis kusiypi paykuna tiyananku karqa. Mana paykunaqa tiyanallankuchu karqa hinallamanta, kusiypi hinallata. Paykuna tukuy chayta hap'ispa imayna kananku karqa? Dios tukuymata wakichin, kanan jallp'api tukuymaña wakichisqa karqa, mana llakiypis karqañachu, mana ñak'ari karqachu, chaypi tiyaspa paykunaqa imaynata qhawarinanku karqa Israelpaj Diospaj llaqtanta. Paykuna pachi qunanku karqa, pachi Dios yanapawan qowan nispa. Dios chayta suyasarqa, tukuymata chayrayku wakichirqa kanan jallp'api. Israel llaqta agradecenan karqa, alabanan karqa Diosman. Tatay Diosniy qowan kayta nispa, alabaspa Diosta sirvispa, Diospis chayta uyarispa, paykuna alabawanku, agradecewanku nispa, ñuqapis chay llaqta alabawan ñuqa astawan paykunaman qusaj, astawan paykunata qhawarisaj nispa. Jinata Dios munarqa. Pero ñawpaqta niraj chay kanan jallp'aman yaykusaspa 12 espiasta kacharqanku. Israelpi tiyan 12 tribus y chaymanta uj jefen ujta ajllarqa sapa tribumanta y paykunatataq kanan jallp'aman kacharqanku. Kunan kayta ñawirinchis, ¿sí? Chay 12 espiasta kachaspa jayk'a p'unchayta chay espías qhawarirqanku. Jayk'a p'unchaypi qhawarirqanku kanan jallp'ata 40 p'unchaynin. Chay chhika p'unchaykunata paykuna qhawarqanku, paykuna waturirqanku, qhawarirqanku, chantapis paykuna kutirimusqankumanta Israel llaqtaman paykuna willarqanku. Imata paykuna willarqanku? Chay jallp'api chiqatapuni chaypi leche, miel ashkhapuni tiyan nispa. Chay tantas poqoykunata paykuna aparqanku. Chay jallp'aj poqoykunata aparqanku. Ima poqoyta paykuna aparqanku? Uvasta aparqanku, racimo uvasta. Imaynata qankuna rantinkichis uj q'otu uvitasta? Paykuna imaynata aparqanku? Paykunaqa wasankupi q'ipirikuspa aparqanku. Chay jallp'a bendecisqa nispa. Imaynata nin chay jallp'api miel, leche chaymanta manchaypuni tiyan nispa. Paykuna manchay sudarispacha chayta q'ipirqanku. Kay poqoykuna chay jallp'amanta nispa. Y chay uvaspis umay chhikan karqa, manchay hatanpuni karqa, qhawarisqankuna uj rasimulla imaynata paykuna hombronpi wasanpi q'ipirkuspa aparqanku. May chhikanchus chay granun karqa chay uvas patay, uman chhikan nis kaspa hinarqa. Qhawarikuykusqankuna, a ver, uma chhikanta mikhuyta uvasta, uj uva uch'istullay, uj uva mikhuspa chaypi junt'anqanku wijsankuta. Chantapis paykuna qhawarichirqanku, chiqatapuni Dios kay jallp'awan bendeciwanchis nispa. Paykuna chaykama parlarispa allincha kasarqanku. Pero paykuna imata parlarqanku chay iskay espías? Imata parlarqanku chay iskay? Paykuna hatun karay runas kanku, chaymanta Anampaj miraynin kanku nispa. Goliatqa qankuna yachankichis imanas kasqanta, chay Goliatqa wawqi masisnin hina kaspa nirqanku. Paykuna manchay kallpasaqpas kanku, ñuqanchis mana conquistayasunchu, ñuqanchis fracasasunchu, matisunchu nispa. Paykunaqa rimarirqanku. Chay Israel llaqtata hina uyarirqanku, imata paykuna uyarirqanku? Kuna uyarishankichis qankuna. Chay jallp'a poqoyninta qhawarispa imaynata chay racimo uvaspata aparqanku? Chayta qhawaspa t'aqllarirqanku cha tukuy nispa, aleluya nispa. Dios chay jallp'aman apayta munawanchis, kawsayninchispi tukuy imata saqiwasunchis nispa. Chay niyta uyarispa tukuy t'aqllarinku, pachi pachi Dios nispa. Chanta imata paykuna parlarqanku? Paykunaqa hatun karay runas, kallpasapa runas kanku nispa. Ni pipis paykunata atipay atinmanchu nispa. Ñuqanchisqa, ñuqanchis kanchis langostas hina, huch'isitus mana kallpayuq. Paykunawan maqanakuspa matipasunchu nispa. Hinata paykuna willarqanku chay 12 espías. Chay Israel llaqta tukuy chayta uyarirqanku. Paykuna uyarirqanku bendecisqa hallp'a kasqanta, chaypi miel, leche kasqanta, wakinkunataq uyarillarqankutaq imaynachus chiqa kasqanta, hatun karay runas, kallpasapa runas kasqankuta, paykunawan tinkuspa ñuqanchis wañusunchis nispa nillarqankutaq. Chay Israel llaqta chayta uyarispa paykunaqa t'ukurirqanku. Chaymanta imaynata paykuna sayarirqanku? Qankuna chayta yachankichis tukuy imatasi, ¿no? Paykuna sayarisqanku nin. Paykunapis imaynatachus willanku allin kaqta, mana allin kaqta langosta hina kanchis, mana atipasunchu, wañusunchis nispa, wawasninchis, warmisninchispis tukuy chinkarinqanku, tukuy wañusunchis nispa nillarqankutaq. Chayta paykuna hap'irqanku, chay 12 espías chayta sunqunkuman chayachirqanku. Pikunaman chayta sunqunkuman chayachirqanku? 600,000 llaqta runas tukuy chaykunas chay sunquta hap'irqanku. Iskay espías qhawarispa paykuna t'ukurirqanku, chay hallp'aqa bendecisqa hallp'a nispa, chaypi chantapis leche, miel chaypi manchaypuni tiyan nispa, sumaq poqorin nispa. Chantapis nillarqankutaq paykuna hatun karay kallpasapas kanku, ñuqanchis paykunawan tinkusun chayqa wañusunchis nispa, mana atisunchikchu atipayta nispa. Chay sunquta contagiarqanku. Chay 600,000 israelitas chayta uyarispa, tukuy chayta uyarispa paykuna hap'irqanku chayta. Kunanqa mana chay espiasllachu hina parlasarqanku, quejakuspa, murmuraspa. Pitaq hinata parlasallarqataq? Tukuy llaqtakuna imarayku lluqsimunchis Egiptomanta, chaypi astawan allin kasarqanchis nispa. Chay kanan hallp'api, chaypi wañuymunasun chayqa chaypi wañusun. Chaypichu ayanchis p'ampasqa kanqa nispa paykuna t'ukurirqanku. Astawan allin karqa chaypi wañunanchis nispa paykuna Egiptopi wañunankuta parlasarqanku. Kay ch'in pampapi wañunaqa astawan allin karqa chay kanan hallp'api nispa paykuna sarqanku. Chay hatun karay runaswan astawan allin. Chay hatun karay runaswan wañuyqa astawan allin kutiriy kashan nispa. Kunan qhawarisunchis Bibliapi confirmasunchis. Números 14 t'aqayninpi uchillayninta qhawarisunchis. Tata Diosqa Moisesman Aaronwan parlaspa nillarqataq, mayk'aqkamataq uyarisaq kay saqra israelitasta runaspaq thutusqankutari, paykuna ñuqaq contrayta rimanku. Chay masta uyaritawan israelitasqa chay tutantin mayta qaparirqanku, waqarqankutaq. Hinamanta tukuyninku Moisespaq Aaronpaq rimayta qallarirqanku. Allin kanman karqa Egiptopi wañunanchikqa, chayri ch'inpi wañunanchikpis. Imapaqta Tata Diosqa kayman pusamuwarqanchikri? Wañuchinaku maqanakupi wañunanchikpaqchu? Warminchik wawasninchik ima enemigosninchikpaq makisninkuwan presos urmanankupaq, chaypaqqa allin kanman Egiptopi kutipunanchik nispa. Paykuna imaynata uyarirqanku? 600,000 israelitas paykunapis chayta uyarispa chay sunquta, chay 12 espiaspata sunqunta hap'irqanku. Kunan imata nisarqanku paykuna? Aswan sumaq kanman karqa Egiptopi wañunanchis nispa. O kay ch'in pampapi nispa paykuna nisarqanku. Chayrayku hinata paykuna t'ukurisarqanku. Imapaqtaq Tata Dios kayman pusamawrqanchikri? Wañuchina maqanakupi nispa paykuna parlarsarqanku. Imanata paykuna parlarsarqanku? Kanan hallp'ata quwanchik nispa iskay espías parlarsarqanku. Chay iskay wawqi mas imayna sutikunku paykuna? Caleb, Josuewan ima. Iglesianchikpipis tiyan Caleb, Josué ima, evangelista Rubenpaq wawasnin. Caleb sutikun, chantapis evangelista José. Bendecisqa kanchik, sí, iskaynin kaypi tiyanku. Ajinata chay iskay espiasqa suyarqanku. Suqta t'aqayninta qhawarillasuntaq. Tarinkichischu suqta t'aqayninta? Mana tukuychu contranpi kasarqanku, mana tukuychu thutuy kachasarqanku, wañusuma Egiptopi desiertopi nispa. Pero iskay wawqi masis paykuna qhawarirqanku chay hallp'a kanan hallp'api, chantapis paykuna nirqanku, paykuna uyarirqanku tukuy llaqtata parlasaqta waqasaqta, pero chay iskay ñawpaqninkuman rispa parlarirqanku suqta chiqllayninta qhawarillasuntaq tukuy kallpawan ñawirisun. Nunpaq churin Josuewan Jefunej churin Calebtawan pikunachus hallp'ata qhawaq risqanku chaykuna p'achasninkuta llik'ikurqanku. Qhawarin ñawirinkichikchu suqta chiqllayninta? Qanchisninta ñawirillasuntaq 1, 2, 3. Tukuynin israelitasmantaq nirqanku qhawamurqayku chay hallp'aqa may sumaqpuni. Mana tukuychu thuyturqanku, mana tukuychu nirqanku astawan allin kanman karqa Egiptopi wañunanchik nispa. Kay ch'in pampapi mana tumba kanchu nispa, mana aya pampa nisqanchu, mana tukuychu hinata nirqanku. Paykunaqa manchaytapuni parlarqanku, kanpis quejakusarqanku, chantapis rimarisarqanku. Pero iskay Josuewan Calebwan karqa paykunaqa nirqanku mana chayqa hallp'a bendecisqa nispa. Chayrayku hatun atiyniyuq kasan Dios ñuqanchiswan kasan, kunankama imaynata Dios ñuqanchista apaykachawanchis nispa paykuna qhawarisarqanku. Chay hallp'aqa bendecisqa kasan nispa nirqanku. Chay iskay wawqi mas hina parlasarqanku. Chiqapuni chayri? Iskay wawqi mas paykuna chayta rimarispa chay israelitas runasqa uyarispa paykuna chay sunquta hap'irqanku. Chay rimayta hap'ispa paykunaqa kasarqanku. Kay kanan hallp'aqa hatun karay runas kanku. Ñuqanchisqa paykunaman chimpasun chayqa wañusun, ñak'arisun, mana atisunmanchu. Astawanpis allin kasan qhipakunanchis Egiptoman kutirinanchis nispa. Chaypi sayarichisunchis huk ministruta, huk jefeta, ñuqanchis chawpipi paykunata ñuqaykuta apawasun nispa. Egiptoman kutirinankupaq paykuna nisarqanku. Pero chayta uyarispa José, Calebwan ima p'achasninkuta llik'irispa imata ruwasankichis kunan nispa. Dios kayta wakichiña, haku maqanakamusunchis, atipasunchis nispa. Imata qankuna ruwayta munasankichis nispa paykuna nirqanku. Chay israelita llaqta runasqa imata kay iskay wawqis parlasanku nispa paykuna nisanku maqanakunanchista paykuna imaynata ñuqanchis atipay atisuman nispa nisarqanku. Manchayta paykunawan phiñarikurqanku. Chayrayku chay Israel llaqta wañuchiy munarqa paykunata. Josueta, Calebta ima wañuchiy munarqanku. Paykuna imata ruwarqanku? Ruwarqankuchu? Paykuna manachu imata allin ruwarqanku? Paykunaqa Diospaq palabrallanta willarqa paykunaman. Waqemas uyariychis, mana allinchu kutirinaykichisqa nispa. Haku rinachis, chaypi ñuqanchispaq mikhuy hina nispa, feynejta ñuqanchis avanzananchis tiyan nispa. Diosqa tukuyta haywaykuwasunchis makinchisman, tukuy ima ñuqanchispata kanqa chaypi allin tiyasunchis nispa nerqanku. Chay Israelta llaqta uyarirqankuchu manachu chayta? Mana uyarirqankuchu. Chanta paykuna manchaytapuni phiñarikurqanku. Phiñarikuspa paykuna sayarirqanku, wañuchimunarqanku Josepta, Calebta ima. Pero hinallamanta Dios rikhurimurqa. Dios phiñarikurqa. Qankuna imata ruwasankichis nispa, hayk'aqkamata qankuna menospreciawankichis nispa Dios phiñarikurqa. Dios imarayku phiñakun? Dios manchay paykunata pusaymunarqa kanan hallp'aman, wakichisqaña tukuy ima kasan, chaypi leche, miel lluqsimun sumaqmanta, paykuna mikhunallanku karqa, pachi pachi, aleluya Dios nispa paykunaqa ruwananku karqa. Tukuy imataña Dios wakicherqa. Paykunari uyarirqa, uyarispa imata uyarirqanku? Chay espiasmanta uyarirqanku, chay espiaspaj nisqanta uyarispa sonqonku paykunaqta urmarqa. Chantapis manchay waqarqanku, qhaparirqanku. 600,000 runas israelitas paykuna tukuyninkuchu qhawarqanku chay kanan hallp'ata? Qhawarqankuchu manachu? Mana qhawarqankuchu. Ni riqsirqankupischu. Imaraykutaq paykuna mana riqsispa waqarqanku, ñak'arikuspa, qhaparispa? Qankuna yachankichischu? Imarayku hina qankuna llakiypi kankichis, waqankichis, kutirinachis mana Egiptopi hallp'a kutirinachis Egiptoman nispa, mana kaypi aya p'ampanallapis kanchu nispa nirqanku. Paykuna riqsirqankuchu kanan hallp'ata? Qhawarqankuchu kanan hallp'ata? Ni qhawarillarqankupischu, mana yacharqankuchu nimata paykunaqa. Chantapis paykuna waqsarqanku, qhaparisarqanku, llakiypi kasarqanku. Wawqi masipis kikillantaq. Mayqin wawqi masi ima llaki, ima ch'ampata qhawarispa ni chay ch'ampapis kanraqchu? Mana ima yachanraqchu kanpis? Fracasasaq nispa, kawsaynin fracasanqa ñak'arisaq. Wañusaq nispa, tukuy imata chinkachisaq, imata ruwasaq nispa ñak'arisanku. Ni qhawarinkupischu, ni riqsinkupischu, ni chayankupischu chaypi. Paykuna qhawaspa, paykunaqa situacionninkuta qhawanku. Chanta imata ruwanku? Chay tiyayninkuta qhawarispa, fracasasaq, wañusaq, tukuy imata chinkachisaq nispa llakiypi kasaq. Imataq kanqa nispa paykunaqa llakiypi kasanku. Chayqapuni chari matrimoniospipis kikillantaq khuska tiyaspa casarakunku paykunaqa. Imarayku paykuna casarakurqanku? Chay qosan warmita qhawarispa, princesa uj angelta hina qhawarirqanku. Hanaq pachamanta chamun manchay k'achapuni nispa paykuna enamorakunku. Chantapis casarakunku. Casaraytawan tiyaspa uj hina kutirin, manaña angelchu karqa. Achkhata parlan, toriawan, t'uqsiwan, mana kasuwanchu, manaña payqa angelchu, uj hina kunanqa nispa. Payqa cuenta qukun recién. Chaymanta pacha paykuna maqanakuspa, tanqanakuspa, maqanakuspa, waj t'ukuywan usapa ujpis, imacha paykuna t'ukurinku? Chay warmiwan kay kawsayniyta tiyasaq chayqa, llakiypi tiyasaq chantapis tukuymata, tukuy kawsayniyta waqasaq, phutiypi kasaq nispa paykuna t'ukurinku. Ñuqa watuykichis qankunata. Hinata tiyaspa qankuna llakiypichu tiyankichis? Hinata t'ukuspa? Mana hinachu. Israel llaqta hina mana paykuna riqsirqankuchu chay kanan hallp'ataqa. Pero paykuna chay uyarispa paykunaqa creyenku, hinata tiyaspa chantapis paykunawan tinkuspa wañusun nispa, ñak'ariypi kasun nispa. Chanta paykunaqa kutiriymunanku Egiptoman. Kay kawsayninchispipis kikillantaq wawqi masis. Ima phutiykunapis chamun, ñuqanchis imata ruwanchis? Mana llank'ana kajtin imata ruwanchis? Mana llank'ana kanchu, mana qolqe ganasajchu, ma qolqe kanchu, ma rantiy atinichu mikhuyta. Yarqhawan, mana mikhuy kanchu, yarqhaywan kaspa wisay nanawanqa. Chaymanta yarqhaywan wañusaj nispa, ma wañuy munanichu nispa. Chantapis llakikunku, mana llaku kanchu, mana llank'ana kanchu nispa llakinku. Kunan fracasasaj wañusaj nispa. Mana llank'ana kasqanraykuchu wañunkichej? Mana llank'ana kanchu chayraykuchu wañunkichej? Mana hinachu kasa, mana fracasankichischu. Manaraj qankuna qhawarinkichishchu kanpis. Ashkhas wawqi masis iglesiaman chayamunku. Imaynata parlanchis? Dios apasawanchis. Mayman apashawanchis? Kanan hallp'aman. Chayankuña kanan hallp'aj ñawpaqinman. Chayrayku paykuna kacharqanku espiasta. Chayqa sumaqmantapuni kasan. Espiasmanta kashan imatachus nin, ima sonqotachus churawanchis. Chayrayku Israel llaqta decidinan tiyan yaykusun manachu nispa. Pero uyarispa paykuna kutirisun nispa nisanku. Mana ñuqayku chaypi wañuy munaykuchu, Egiptopi kasan sepulcro, Egiptopi astawan allin kasan wañunayku nispa. Chay espiasmanta kasan imanachus nisqan kasan chayqa. Niraj kanan hallp'aman yaykusaqtinku chay ñawpaqepi paykuna kasarqanku. Paykunata Dios apaykachasarqa. Chiqapuni chari wawqi masis, kunan paqarinpis kikillantaq Dios munan apayta ñuqanchista. Mayman apawayta munanchis? La Pazpi teleférico manchu apaway munanchis? Mayman apayta munawanchis Dios? Chay hallp'ata qosaq niwanchis chayman apayta munawanchis. Mana qankunaqa kallpakunaykichichu ni llank'anaykichichu tiyan chay hallp'anaqtaqa. Chayta chaypi Dios llank'an, chanta Dios wakichin tukuy chayta. Chay hallp'aman kunan paqarin apayta munawanchis. Qayllapiña kasanchis, chay hallp'a punkupiña kasanchis. Qankuna chaypi imata uyarinkichis? Imata uyarinkichis? Yaykusun o kutirisun nispachu mayqin rimayta qankuna uyarinkichis? Hechos librota qhawarisunchis. Hechos librota iskay t'aqaynin qhawarisunchis. Iskay chijllaninta 38 t'aqayninta qhawarisunchis. Hechos librota iskay t'aqayninpi 38 chijllaninta Pedrotaq paykunata nerqa: Diosman kutirikuychej sapa ujniykichej bautizachikuychejtaq Jesuspaj sutinpi huchasniykichej pampachasqa kanankupaj. Diostaq Espíritu Santota qosonqachej. Kaypi lluqsimun imaynatachu Diospaj Espíritu Santon kawsayninchisman chayamusqanta. Imaraykutaq sumaqmanta kasan Diospaj Espíritu Santo? Espíritu Santo kasan Diospaj atiynin chaypi kasan. Espíritu Santo Dios chaypi kaman hina kasan. Espíritu Santo ñuqanchispi kashan chayqa, chayqa sumaqmantapuni kasan. Israel llaqta thaskiyta munarqa, paykuna ñawpaqta mañarqanku Diospaj chimpayninta. Paykuna qhawarirqanku yachananku karqa Diospaj Espiritun chaypi kanankuta. Ñuqanchis yachanchis llakiykunas chayamunanta kawsayninchispaj. Pero Espíritu Santo ñuqanchiswan kasan chayqa payqa tukuymata allin yachanqa. Chayrayku Moisés nerqa nichus qan ñuqawan kanki chayqa mana risaqchu nispa. Hinata Diosman nerqa. Chayrayku sumaqmantapuni kasan Diospaj ñuqanchiswan, Dios ñuqanchiswan kananta. Chayrayku nerqa. Chayrayku Pedro nerqa astawan sumaq kasan Espíritu Santo ñuqawan kanan nispa. Chayrayku hinata ruwananchista nisan. Kay 38 chijllanipi kasa chayta ñawirinchis, ¿sí? Pedrotaq paykunata nerqa. Hinachu qillqasqa kasan? Ajina kachun. Bibliaykichispi hinachu kasan? Andrés nisunkichis hinachu kasan? Wawqi masi Benjamín nisunkichis, nisinu qankuna chayta uyarinkichis ch'awkiyasallaykichis. Kaypi nin Pedro. Kaypi tukuy sutiykichista churaykichis. Imaraykutaq kayman Pedro churarqanku? Pedro kawsayninpi Espíritu Santota hap'irqa. Chayrayku pay yachan, imaynamanta yachan? Imaynamantachus Dios ñuqawan kasan nispa. Chayrayku chay mana qhawaq runawan tinkuspa Pedro yacharqa chayta. Chayrayku Pedro muyuyninpi askha runas llakiykunasniyuq karqa. Chayrayku Pedro Espíritu Santo niqta allin yacharqa kawsayninta chay runaspata. Chayrayku sumaqmantapuni kaypa kasan Pedro lluqsimusqa. Chayrayku Pedro nirqa nin. Mana ninchu Andrés nispaqa. Mana wawqi masi Benjaminchu nin. Sinoqa Pedro nin, Pedro yachan. Imata yachan? Espíritu Santo sunqunpi kasqanta. Chayrayku pay mana qhawaq runawan tinkuspa nasikusqamanta pacha imaynata pay thani yacharqa chayta. Chantapis runas tiyan supaykunayuq kasarqa. Pero Pedro Espíritu Santo niqta paykunata allin yacharqa chay runasta. Kikillantataq Pedro kunan paqarin ñuqanchista niwanchis. Imaynatachus chay Espíritu Santo ñuqaman chayamuwan, chantapis ñuqata apaykachawan, chantapis qhawarichiwan Diospaq obranta. Chayrayku sumaqmantapuni Pedro testimonio kasan. Imaynata nirqa Pedro wawqi masis? Ñawpaqta imata nirqa Pedro? Ñawpaqta nirqa pesachikuychis nispa. Imaynata Pedro pesachikurqa? Payqa creyerqa. Payqa creerqa discípulo Jesuspata kasqanta, allin kaq discípulon kani nispa. Chantapis Jesús nin kunan ch'isi tukuy qankuna ayqinkichis mancharikunkuspa ñuqamanta nispa, saqiwankichis nispa. Pero chayta Pedro uyarispa, Jesuspaq palabranta uyarispa imaynata pay nirqa? Mana ñuqa saqisqaykichu, chantapis tal vez Andrés saqisunqa chay discípulos saqisunkuman paykuna aychaman k'asqasqa kanku. Ñuqaqa Pedro kani, ñuqa discipuluyki kani, ñuqa espiritual kani nispa. Mana saqisqaykichu nispa pay nirqa. Wañusaq kanpis chayqa qanwan khuska kasaq ñuqa qanta yanapasqayki nispa, sirvisqayki nispa Pedro nirqa Jesusman. Chayta qankuna qhawariyatinkichikchu? Ima sunquyuq Pedro kasarqa? Pedroqa kallpayuq kasarqa. Ñuqanchis kikin, ñuqa sumaq kallpasapas kanchis. Llank'asaq, estudiasaq, hich'aykurispa ñuqa tukuy ima chay ruway atini. Waynuchuraq kani nispa, ñuqa ruway atiniraq nispa. Chay waynukuspa estudiay atini, hina ruwasaq nispa nisanku. Ñuqanchis kikin kaspa hinasanku. Kay faltawanraq, pero negocioyta kallparispa, kallparikuspa sut'iyay niman pacha ruway atisaq. Atiniraq nispa nisanchis, chantapis kallpayuq kaspa hinankuy. Pedro kikin. Chayta qhawariyatinki, sí, ñuqanchis kikin. Pedropis paypi confiakuspa. Pero imatataq nirqa Jesús payman? Imaynata sunqunta Pedrota p'akisaq nispa. Imaynamanta sunqunta uraman chuqasaq nispa. Imaynamanta sunqunta p'akinan karqa? Gallosta apaykachas nispa. Pedro uyariway sumaqmanta nispa. Nira kinsa kutita gallo qhaparisaqtin qanqa negawanki nispa. Hayk'a kutita neganqa? Kinsa kutita negawanki. Nira gallo qhaparisaqtin kinsa kutita qanqa negawanki nispa. Pedro chayta uyarispa imaraykutaq gallo nispa. Payqa mana interesnin karqachu gallupi. Imaraykutaq galluta kayman churawan nispa payqa tukurirqa. Chanta payqa Jesusta haywar. Chantaqa Jesusta payqa karuncharqa. Niraq cruzman Jesucristota pasaqtinku payqa romanoswan soldadoswan kasarqa. Y runastaj nirqanku pay Jesuswan chay Nazarenowan kasarqa. Parlayninpis chay discípulo Jesuspata nispa. Pero hayk'a kutita pay negarqa? Kinsa kutita mana ñuqa payta riqsinichu nispa. Uktawan mana pichkay maldito ma riqsinichu nispa. Chanta kinsa kutipi pay imaynata ninkichis hina nispa. Ñuqa jurani jurani mana ñuqa kay malditota riqsinichu nispa payqa jurasqa. Mana riqsinichu nispa payqa jurasqa. Ari ari mana riqsinichu kay malditota nispa payqa jurarqa. Hina jurasqamanta imataq karqa? Kokyo nispa gallo qhaparin. Kokyo nispa. Gallo coreano hinata qhaparin. Gallo boliviano imaynata qhaparin? Kokroko. Uhinataq Qankuna Coreaman rinkichis chayqa uyarinkichis. Gallo coreanopi kokyo nispa qhaparin. Gallo boliviano kikiriki nispa qhaparin. Kay Boliviapi kikiriki nispa galloqa qhaparin. Hinata kirirqa galloqa. Chayta uyarispa payqa imata uyarikurqa? Jesús niwarqa chayrayku nirqa gallo nira gallo qhaparisaqtin kinsa kutita negawanqa. Tukuy chay hunt'akurqa. Chaymanta pacha Pedrochus Pedro sonqonpi qhipakurqa ima qhipakurqa? Purisllapa gallowan tinkunqa chay imata uyarikunqa pay? Ñuqa Jesusta negani nispa. Jesuspaq palabran astawan allin nispa. Uchikantawan callepi puririspa uktawan kakaraka nispa. Imata uyarin Pedro? Uktawan payqa yuyarikun pitaq ñuqa kani nispa. Chantapis llarqhaywan kasan Copacabanaman yaykun. Kikiriki. Chaypi wallpasta mikhunanpaq qhawarin chay uktawan payqa yuyarikullantaq. Imata yuyarikun pay? Ñuqa negani, ñuqa confiakuni ñuqapi nispa. Ñuqa creerqani ñuqa atisqayta, ñuqa t'ukurirqani atini ruwayta, ñuqa maqanakuy atini payrayku nispa. Pero Jesuspa palabran imaynatataq hunt'akurqa chiqatapuni? Mana ñuqa Jesuspaq discipulanchu kani. Ñuqaqa t'ukuyniypaq esclavon karqani. Ñuqa esclavo aychaypaq munayninmanta karqani. Ñuqa Jesuspa ñawpaqinpi kaspa hinarqani kanpis, pero pitaq ñuqa karqani? Esclavo. T'ukuyniymanta, esclavo aychaymanta. Jesucristoq palabran nichu sunquyman yaykuman karqa, mana creeyta atisunmanchu. Chayrayku Pedro sapa kuti galloq takininta uyarispa, chayqa sumaqmantapuni kasan wasinpipis galluta iwanchu? Iwankichis qankuna gallusta? Nichu takin? Nichu chayta uyarinkichis? Hasa celular nikichispi chayta churaychis. Kikiriki nispa. Hinata sapa p'unchay chayta yuyarispa. Haqay tiempopi Pedroqa hasatapuni tariyatin chay animalta. Chayta uyarin haqay tiempopi Israelpi tukuypis galluyuq karqanku. Pedro imata chayrayku yuyarin? Ñuqa karqani t'ukuyniymanta esclavo nispa. Ñuqa karqani esclavo kay aychaymanta nispa. Astawan ñuqa confiarqani ñuqapi, aychaypi. Menospreciaspa kay palabrata chayta yuyarispa fracasani nispa. Chayrayku ñuqa sufrini. Kunamanta pacha mana aychaypi confiasaqchu nispa. Mana sufriy munanichu nispa. Chayrayku Pedro hinamanta payqa pesachikurqa. Amén. Pedro pesachikurqa. Chayrayku Pedro paykunaman nirqa. Hina qillqasqa kasan, Pedro nirqa pesachikuychis nispa. Imayrayku imaynata pesachikunankurqa? Kunan paqarinpis qankuna sunquykichispi confianki chayqa. Iglesiaman hamuspa Ñuqa Bibliata ñawirini, alabani Señorta, Evangeliota predicasani. Chantapis Jesucristo milagrosninta qhawani, Diospaj obranta. Pero Pedro kikin imata ruwanchis, ah, ñuqa ruway atini nispa. Kawsayniyta ñuqa sumaq apaykachay atini nispa. Ari, kaykunata ñuqa ruway atini chantapis imataq kasan? Ñuqa t'ukuyniy chiqa kasan nispa, hinata confiaskuspa ujpi. Ñuqa ujpi confiakuspa chaypi Pedro kasan. Hinamanta Pedroqa pesachikurqa. Imamanta Pedro pesachikurqa? Ah, qankunaqa qankunapi creenkichis, tukuyniykichispi, planesniykichispi qankuna confiankichis. Chaymanta Pedro pesachikurqa tukuy tukuynimanta. Ah, kay tukuyniqa wañuchiwanqa, ñuqata t'unawanqa nispa. Mana astawan creesaqchu ñuqapi nispa. Hinamanta ñuqa uyarillasaq nispa. Ah, ñuqa imaynata confirmani? Jesús niwarqa, nira gallo kinsa kutita negawanki, nira gallo takirisaqtin, chayqa kikinmantapuni junt'akun. Palabraqa nin junt'akunanta. Diospa palabranta uyarispa, chantapis t'ukuyniymantaqa ñuqa ruway atispa hina kani kanpis, pero Diospa palabran junt'akunqa. Hinapi chanta ñak'arinqanku, sufrenqa. Chayrayku mana ñuqapi creesaqchu nispa payqa pesachikurqa. Amén, wawqi masis. Pedro nerqa. Pedrotaq paykunata nerqa, Diosman kutirikuychej sapa ujniykichej nispa. Ah, imamanta qayna ñuqa suwakuni, qayna ñuqa maqanakuni, mana maqanakusaqñachu nispa. Mana hinatachu parlasan, Kutirikuychej nisan. Ah, imaniyta munan ñuqa confiakuni ñuqapi nispa. Ñuqa t'ukurirqani qayna suwani kunan mana kallparikuspa mana suwasaqchu nispa. Uj hinata t'ukurin chayqa paykuna hinamanta tifrariy munanku, paykuna ruway munanku, t'ukurinku ruway atinankuta. Uj mana ñawiriy yachanchu, ah, ñawirisaq Bibliata nispa. Ñawirisan t'uku chaypi puñuykachan. Takarikunku kanpis, imarayku puñuni nispa. Watejmanta ñawirisaq nispa, watejmanta ñawiriy munanku, watejmanta puñuj t'allankutaq, watejmanta takarakunku. Ujtawan ñawirisaq, ñawirinchu manachu? Uj tiempituta ñawirin, chayman watejmanta puñuy atipallantaq. Chayrayku pesachikunan tiyan, imarayku pesachikunan tiyan? Mana atinichu nispa ñawiriyta. Mana ñuqa ñawiriy atinichu Bibliataqa, ñuqa Diospaj yanapayninta necesitani nispa, hinata paykuna t'ukurinanku tiyan. Ñuqa Diospaj yanapayninta necesitani nispa. Chanta recién paykunaqa uyarinqanku. Seminarista kasaqtiy ñuqayku 20, 30 seminarista uj cuartopi tiyaq kayku iglesiapi, seminaristaslla. Askha kutipi pastor parlawarqayku, sumaman t'ukuriy seminarista nispa, t'ukuriy, t'ukuy mana t'ukuy, chay tukuyninqa uj hina kasan nispa. Qankuna, kunamantapacha qankunaqa yachaychis t'ukuriyta, uj watamanta, phisqa watamanta, uj hina kanqa tukuynin. Chayta uyarispa ñuqayku Diospa siervonta, ah, Diospa siervon t'ukurinan tiyan, chayrayku seminaristas askhata t'ukuyku. Imaynata t'ukuriyku qankuna yachankichischu? Qankuna imaynata t'ukurinkichis? Ah, t'ukurinay tiyan, t'ukurinay tiyan, t'ukurinay tiyan. Imarayku ñuqa seminarioman yaykumuni? Dioschu munan apaykachayta kawsayniyta? Pero imarayku ñuqa hina tiyasani? Imaraykutaqri? Hinata t'ukurin. Ah, pastornin t'ukurinayta nispa. Pero espíritu, Diospaj espíritu t'ukurispa payqa yanapawanqa, chantapis apaykachawanqa. Ah, ñuqa kani encargado uj áreamanta nispa. T'ukurinay tiyan, t'ukurinay tiyan nispa. Hinata ñuqayku t'ukurirqayku askhata. Niraj ruwasaspa ñawpaqta t'ukuriy, t'ukuriy nispa. T'ukurispa chayqa uj trauma hina. Chay t'ukurispa chay trauma hina karqa, ashkhatapuni t'ukurirqayku. Hayk'akama t'ukurinayku tiyan? Hasta cuartoykuman yaykunaykukama. Chaypi uj letrero karqa, qanqa ama t'ukuriychu animal hina nispa nirqa. Ima qillqasqa chaypi kasarqa? Qan allin t'ukuriy. Mana t'ukurinki chay imaynata tiyanki? Animal hina kawsanki nispa. Sapa kuti cuartoman yaykuspa punkuta kicharinayku tiyan, chay kicharispa ima qhawakun? Qan sumaq t'ukuriy, mana t'ukurinki chayqa animal hina kawsanki nispa. Animalchu kani nispa, animalchu kani, animalchu kani, chayraykuchu llakiypi kasani nispa t'ukuriyku. Ñuqayku askha kutita munarqayku t'ukuriyta, t'ukuriyta, t'ukuriyta. Pero tukukuyninpi ñuqayku nirqayku t'ukurispa, t'ukurispa ñuqayku uj tukuyman chayarqayku, ñuqaykuman uj tukuy chayamurqa. Imataq karqa chay? Yachankichischu qankuna? Mana ñuqa sumaqmanta t'ukuriy atinichu nispa. Chayrayku necesitani Diosta, ñuqa necesitani iglesiata, chayrayku necesitani pastorta. Mana sapay t'ukuriy atinichu, mana imatapis ruway atinichu, pero uj sumaq t'ukun chayri mana necesitanchu. Mana Diosman qallaykunchu, chanta nita waturillantajchu, mana qallakunchu iglesiaman, nitaq iglesiapi waturillantajchu, imaynata ruwayman nispa. Ñuqa allin ruwaymanchu nispa, sapay atini ruwayta nispa, Pedro hina, ñuqa ruway atini, hinata sonqonpi confiakuspa ruway atini nispa, mana paykuna allintachu uyarinku, mana Diosmanta uyarinkuchu, ni iglesiata uyarinkuchu, ni siervotapis uyarinkuchu, paykuna t'ukurinku ñuqa atini ruwayta nispa. Chayta entiende atinkichis qankuna wawqi masis? Chayrayku Pedro ñawpaqta nirqa, imata nirqa? Pesachikuychis nispa. Chantari bautizakuychis. Pedrotaq paykunata nirqa, Diosman kutirikuychis sapa juniykichej, bautizachikuychejtaq Jesuspaq sutinpi huchasniykichej pampachasqa kanankupaq nispa. Diostaq Espíritu Santota qosonqachej nispa. Chaypi huchasnin pampachasqa kasan. Uyarispa Diospaq palabranta Jesucristo hamun kay pachaman. Chanta Jesucristo ñuqanchis runas mana junt'ayatinchischu, mana Diosman munayninman chayatinchischu, chayrayku huchasta ruwarqanchis, chayrayku qhipakunku, chaypi t'unasqa kananku karqa, chantapis maldecisqa kananku karqa. Hinapi chayrayku runas mas ruwayatinchis, pero mana runas ruwayatisqamanta Dios Jesucristo churinta kachamurqa, chantapis huchasninchista q'ipirikuspa chaypi cruzpi ch'aqatasqa kaspa tukuy huchasninchista pampachan, uj kutillata wiñaypaq wiñayninpaq payqa allinphuchan huchasninchista. Chanta ima nin Diospaq palabran? Wakichisqaña kasan nispa. Wakichisqaña kasan chay kanan hallp'aman yaykunanpaq, mana ima llakiniyuq, tukuy maña wakichisqa. Qankunaqa chaypi sumaqllamanta tiyamuychis, chantapis gracias qoychis Diosman. Dios kay kawsaypi kikillantata Jesucristo niqta tukukusqaña tukuy huchasninchis. Tukuy imapis wakichisqaña karqa, chanta imata ruwan? Uyarinku chay 12 espiasta. Jesucristo wañun huchasninchista pampachanña nispa. Ñuqanchis yaykusunchis, confiasunchis, chantapis chaypi sumaqman kasunchis Diosta alabaspa. Amén. Pero chanta pitaq parlarisallantaq espías nisallankutaq paykuna hatun karay runas kanku, mana atisunchu, ñuqanchis langosta hina huch'i runas kanchis nispa kikillantataq kunanpis Jesucristo tukuy huchasninchistaña pampachan kanpis. Imatataq nin supay? Imata nisunkichis supay? Qan nichu hucha ruwanki? Nichu qan llullakunki? Nichu qan hucha ruwanki? Nichu qan llawchu kanki? Mana kallpayuq manachu kanki? Ari, mana kallpayuq kani, llawchu kani, llullakuni, huchastapis ruwani, chiqapuni. Imata ruwan chayrayku chayta uyarispa supayqa? Kutiriy nispa niwanchis. Imaynataqa llimphu chiqan kawaq chayqa mana hinachu. Mana kallpayuq kanki, llullakusanki chantapis. Imaynata hina kama, astawan allin kama, Kutirinanchis, mayman kutirimunasanku? Egiptoman kutirimunanku. Chay ch'in pampapi paykuna hina parlarisanku. Chay ch'in pampapi kasaspa kunanpis askha runas hina parlarisanku. Kaypi nin Pedro nisqanta, Pedrotaq paykunata nirqa, Diosman kutirikuychej sapa ujniykichej nispa. Imata nisawanchis? Sapa ujman nisawanchis, ñuqanchis t'ukurinchis, sapa uj t'ukurinku. Ah, ñuqa atini ruwayta nispa, chiqapuni ñuqaypaq ruwayniy t'ukurini nispa. Chaymanta kutirikuychej niswanchis. Saqespa munayniyta, atiyniyta, t'ukuriniyta. Diospaq palabran chiqapuni kasan, Diospaq palabran junt'akunqa. Hinapi Diospaq palabranta hap'ispa chay sutikun kutirikuy Diosman, chay sutikun chay niy pesarichikuy. Askha runas t'ukurinku. Imata t'ukurisanku? Jesucristo wañun, Jesucristo tukuy huchasninchista pampachasqanta. Kay Bibliapi nisawanchis chiqan runa kasqanchista. Amén. Chay niy tiyan, chay palabra tiyan. Chayta hap'inanchis tiyan, tukuy imaña wakichisqa kasan. Chayta chaypi confiaspa chay hallp'aman yaykunanchis tiyan, tukuy imaña wakichisqa kasan. Tukuy imapis allin yachasqaña kasan, tukuy huchasninchikpis pampachasqaña kasan. Diosman graciasta qospa pachi pachi nispa, hina chayta qhawarispa Diospis, chay waqi masi, chay waqi graciasta qowan alabasawan, chantapis Dios hinata ñuqanchista apaykachawanchis, khuska kasaspa, khuskasta apaykachawanchis. Chanta wasunapis, wasunanat Jesucristo wañun huchasninta pampachan kanpis, pero paykuna nisanku mana hinachu kanman nispa, imatach ñuqanchis ninchis, mana kallpayuq kanchis, kay aychaqa munan ruwayta huchata, kay aychaqa llullakunqa watiqmanta hinata hucha ruwanqa, hinata t'ukurispa mana paykunaqa hap'iyatinkuchu, mana huchayuq mana kasunmanchu nispa. Chanta paykuna confiakuspa paykunapi t'ukuyninpi imata paykuna ruwanku kutirinku. Chanta paykuna kutirinku, kutirispa ñawpaq kawsayninta imatachus karqanku hinata kasanku. ¿Entiendeyatinkichis waqi masis? Chayrayku Pedro nirqa, Diosman kutirikuychej nispa, sapa ujniykichej nirqa. Mana hina kanqa chayqa mana allin estudiankichischu colegioman yaykuspapis uj kaq cursopi, uj kaq gradopi imata qankuna yachaqankichis, alfabetota yachaqankichis. A, B, C, A. Mana chayqa sumaqmantachu yuyarikuy. Hinamanta paykuna yachaqanku. Chaymanta uj tiempo pasqamanta yupariyta yachanku, uj astawan ujwan iskay, uj iskaywan kinsa nispa. Mana yachaqan sumaqta chayqa iskay kaq graduman wicharin. Iskay kaq graduman astawan jasa kasan. Hinata wicharispa kinsa kaq graduman chayan, astawan ñak'arin. Astawan sumaqmantapuni kasan ñawpaqmanta yachaqay. Amén, wawqi masis. Chayrayku Pedro ñawpaqta nirqa, kutirikuychis Diosman nispa. Negakuspa Diospaq palabran chiqatapuni junt'akun. Chayta ñawpaqta sumaqmanta sumaq yachaqananchis tiyan. Hinamanta chay huchasninchis pampachasqa kasqanta hap'ispa chanta imata ruwan Espíritu Santo. Dios chayta regalawasunchis. Chay Espíritu Santo ñuqanchiswan kaspa kunanqa sumaq k'acha kawsayta apasun. Mayqanta kay k'acha kawsay kasan? Chay k'acha kawsay kasan Espíritu Santo ñuqawan khuska kaspa payqa apawan. Chay Jairo ususin wañusqa kasan nispa puñusanchu? Kaypipich wañusqa kasan, Wañusqa kaspa hina kasan. Calor ruwasan punku kichariyta atiwaqchischu? Ventana kichariychis? Imarqa q'uñirin, Kaypi askha wañusqas hina kasanku puñuq t'asanku. Imaynatarqa Jairoq ususin wañusqa kasan. O puñusanchu? Pichus chayta uyarin chay Jesucristoj palabranta Jairoj ususin puñusan. Chay palabra sonqon yaykan pichus pesachikun chayman. Mana sino puñusanchu. Mana sino puñusanchu wañusqachu puñushallan nispa. Ñuqa ñawsñan qhawarini payqa wañusqaña nispa. Pero palabra nin puñushallan nispa. Hinata wanaspa mana ñuqapi confiakusaqchu nispa. Chay t'ukuyniyta chuqaspa Diospaj palabranta uyarispa hap'ispa imatani Jesucristo Jairoj ususinqa puñusalla nispa. Wawqi masis Jesucristoj palabranta uyarispa imaynata ninqanku? Amén ninqankuchu? Puñusallan Jesucristo. Jairo ama llakikuychu nispa wawayki sayarinqa nispa. Ja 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 jo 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 nispa paykuna nisanku. Mayqinkunachu mana pesachikunki chay imaynata pay puñusama payqa ayaña kasan manaña samasanchu wañusqaña kasan nispa. Asirinankuta paykunaqa waqasanku. Chantapis imarayku Dios apakapun chay chhika tiempota Diosta sirvispa imapaj Dios nispa paykuna quejakunku chantapis tuytuykachanku. Uj kaq pesachikuqqa chay palabra paykunata apaykachan chantapis suyayniyta qun. Mana pesachikuq kaqqa imataq paykunata apaykachasan t'ukuynin sunqun paykunata apaykachan. Ruwaynin atiynin paykunata apaykachan. Qankuna qhawariychis usuna mana pesachikusqan chay paykunaqa confiasan ah Jesús imata nin puñushallan allillan kay nispa. Mana pesachikuqqa mana chayta creey atinchu wañusqaña nispa. Hinapi tranquilochu kay atinman? Allimanta kayta atinmanchu? Sunqun allimanta kay atinmanchu? Payqa sunqun ukhupi maqanaku tiyan. Jesús allillan kay nispa. Jesús imaynata hina kasunman nispa waqasanku paykuna llakiypi kasanku. Iskay runas ujinas chaypi kanku. Pedrotaq paykunata nirqa Diosman kutirikuychej sapa unikichej bautizachikuychejtaj Jesuspaj sutinpi huchasniykichej pampachasqa kanankupaj. Diostaq Espíritu Santota qusonqachej nispa. Hinamanta tukuy huchasninchista pampachaspa chiqan runa kaspa Dios regalawanchis Espíritu Santota. Chay wawqi masi santo, chay wawqi masi llimphu manaña huchankachu kunanqa paywan kasaq tukuy kawsayninpipis ñuqa llank'arisaq ñuqa payta apaykachasaq. Pitaq apaykachanqa? Dios apaykachanqa. Kikillantataq chay Jairoj ususin mana wañusqachu kasan kusikuychis nispa fiesta ruwaychis payqa puñusallan mana wañusqachu kasan nispa. Chay hinamanta ñuqanchista apaykachay munawanchis pikunachus Jesucristo palabranpi creespa pachi puñushallan payqa llikch'arinqa payqa wataqmanta mikhunqa wataqmanta correykachanqa wataqmanta estudianqa wataqmanta chiqchirinqa asirikunqa ñuqanchiswan nispa paykuna kusisqa kasarqanku. Pero wakinkunari mana pesachikurqankuchu paykunaqa confianku paykunapi t'ukuyninpi payqa wañusqa kasan nispa manaña samanchu chaykunataqa mana Espíritu Santo apaykachaytimanchu paykuna apaykachay munankanpis esperanza quyta munan kusiyta quy munan paykunaman Diosta alabaspa pero uj mana pesachikuqtin ima kawsayta apanqa mana entiendey atinchu llakillapi tiyanqa ñak'ariypi kawsasqa kasani pero ñuqa qhawani payta wañusqata imaynata hina kanman nispa ninku payqa t'ukurisan maqanaku tiyan sunqu ukhupi palabratachu uyarisaq o atiyniyman hinachu tiyasaq iglesia guianta hap'ispa manachu hap'isaq mana sino hinachu kama fracasasaq sino ñak'arisaq o munayniyman hinachu tiyasaq mana sino chayqa allinchu kaspa hina hina iskay yay tiyan sunqunchik ukhupi iglesiaman risaqchu manachu nispa campamentoman risaqchu manachu ñuqas qhakutitaña rini wataqmantachu risaq nispa aburrikuni nispa ujtawan wataqmanta risaqchu manachu nispa. Qhatisaqchu manachu? Pero runa imaynata tiyasan? Imaynata runas tiyasan? Hinata tiyanku. Kayman haqayman, kayman haqayman nispa. Tukuy kawsayninta kayman haqayman, cheqanchu kani, huchayuq, cheqanchu, cheqan huchayuq, cheqan huchayuq nispa. Hinapi kawsaynin tukukun. Niraq wañusaqta imayna tukun? Kayman haqayman, kayman haqayman nispa. Ma imata paykuna ruway atinkuchu. Sirvisaqchu manachu, sirvisaqchu manachu, arichu manachu nispa. Hinamanta 30, 40, 50 wataspas. Hinatapis kurajkunapis manaña cuerpon paykunata uyarinchu. Ruwasaqchu? Manachu? Sirvisaqchu? Manachu? Hinata paykuna kasanku. Waynukus sirvisaqchu manachu, sirvisaqchu manachu nispa usqhayta paykunaqa kuykachanku. Pero huk tiempo ripusqankumantari sirvisaq. Mana sino allinchu. Sirvinay tiyan. Manachu? Chaymanta hina sayarin. Hina sayaykuspa machuña kaspa hina qhipakun. Ni huk kutillatapis llank'ay atinchu Espíritu Santo kawsayninpi. Mana atinchu llank'ayta hinallamanta tukun payqa. Ashkhas Diospata tiyan plannin apaymuna kanan hallp'aman. Chantapis Diospaj instrumento kananpaj llank'arinanpaj hatunmanta conquistananpaj enemigusta chantapis hap'inankupaj ashkha qorista chayta haywaspa ashkhaswan. Imata paykuna ruwanku chay qoriswan? Avanzananku tiyan, sayarichinanku tiyanku, hatunyachinanku tiyan, llank'arinanku tiyan kallpawan. Pero Israel llaqta imata ruwarqa? Yaykusun mana nispa. Mana aya p'ampana kanchu, ni kay ch'inpapapi mana kanchu. Imarayku qankuna chaypi wañuyta munankichis, kutirinachis astawan nispa. Mana sirvisaqchu. Wakinkunari chay hinamanta qhipakunku. Chiqapunchari waqmasis chanta 40 wata hunt'ata tukuy qhipakunku. Maypi qhipakunku? Ch'in pampapi qhipakurqanku. Chaypi karqa punku qayllapi, chay hallp'a punkupi kay paykuna kasarqanku. Yaykunqanku chay imata qhawanqanku, chaypi leche, mielwan ima kasqanta qhawarinqanku. Chaypi mikhunqanku, saqsanankukama, kusiypi, pachiquspa Diosman. Pero paykuna qhipakurqanku. Imarayku paykuna qhipakurqanku? Qankuna entiendenkichikchu kunan? Imarayku paykuna qhipakurqanku? Yaykunsakuchu mana, kutirisun, mana fracasanki. Mana. Yaykunsachu mana uktawan nispa. Hinapi paykuna qhipakurqanku. Ukmanta uk paykuna qhipakunku. Chaymanta ayasninku chay ch'inpampapi qhipakurqa 40 watata. Dios paykunaman qurqa ashkha oportunidadesta paykuna Diosman kutirinankupaj. Tukuynita qhatispa, kay chayta qhatispa, ch'inpampata qhawan, aya p'ampanata, aya chaypi. Chay ayaqa chay nispa. Chay sepultura chaypata paykuna hina parlarqanku, matikunchu nispa. Chaypi tumban kasan nispa. Haqay tiempopi paykunapis kikillantataq chay aya p'ampanas chaypi kasarqanku, chayta qhawarirqanku. 40 watata paykuna qhawarqanku. 40 watata Dios paykunata qhawachirqa. Paykuna Diosman kutirinankupaj chay sunquta qhawarichirqa. Manaña paykunapi confiakunankupaj chay chhika tiempota kay ch'inpampapi tiyasani nispa. Diospaj palabran niqta chayman yaykuspa leche, mielwan imata imarayku kay kunankama kaypi tiyayku nispa. Dios paykunata qhawachirqa pay Diosman kutirinankuta. Chay Diosman kutirispa paykuna chay hallp'aman yaykuspa imata qhawanqanku. Kanan hallp'aman yaykuspa imata paykuna qhawanqanku? Leche, miel. Leche, miel tawan. Chayta chaypi sumaqman tiyarispa, kusiypi, pachiquspa, Diospis paykunata apaykachaspa, Israel llaqtata apaykachaspa. Kunan ñawirinchis Números libruta, 14 t'aqayta, 16 chiklayninta Tata Diosqa Moisesman Aaronmanwan parlaspa nillarqataq mayk'ajkamataq uyarisaq kay sajra israelitas runaspaj thutusqasqantari paykuna ñuqaj contrayta rimanku. Iskay chunka pusaqniyuq ñawirisunchis khuska. 14 ñawirisunchis 28niyuqta. Paykunaman niychej ñuqaqa ujtawan watman ñawirisunchis. Paykunaman niychej ñuqaqa kawsaq Tata Dios kawsayninkurayku jurani. Qankuna imatachus nisqaykichejta uyarisqayman hina ruwasaq nispa. Tata Dios Jehovapis uyarerqa. Imaynatachus ninkichej ñuqapis hina ruwasaq nin. Qankunapis feynejta confiaychis kay palabra chiqapuni kasan. Ñuqaj atiyniy ruwayniy mana kayqa chiqachu fracasasaq chayta ruwaschaqa. Pero feynejta parlaspa Josué Caleb hina imata paykuna parlarqanku? Paykuna p'achasninkuta llik'irasqanku nin. Imata parlasankichis Dios, Tata Dios Jehová hatun atiyniyuq yaykusanchisña. Dios kunankama imaynata llank'arin feynejta yaykunanchis tiyan nispa chay hallp'ata hap'isunchis nispa. Paykuna mikhuyninchis nispa paykuna qhawarirqanku. Ajina kachun? Tata Dios Jehová imata uyarirqa? Caleb, Josué mikhuy nispa ninku. Kuna imaynamanta chay hatun karay runasta mikhuyman tukuchisaq nispacha nirqa. Paykuna hina parlarqanku, imaynata nirqanku? Mikhuyninchis nispa paykuna parlarqanku. Qankunata mikhuyniykis imataq? Imayna mikhuyninchis? Mana atikunchu mikhuy nispachu ninkichis? Ay llaki kay mana allinchu kay pollo nispa. Chay wallpata mana simiyman churay atinichu nispa ninkichis. Mana. Chayta p'itiraspa salsaman churaykuspa sumaqta mikhunkichis. Mikhuy. Kikillantataq Diospis t'ukurirqa imaynamanta kunan kay mikhuyta wakichisaq Josuepaj Calebpaj ima nispa. Ajina kachun wawqi masis. Hinapi Dios wakichirqa kikinta. Imaynatachus Caleb Josué nirqanku chayta mikhuyninchis kanqa nispa. Josué Calebwan sapa kuti yaykurqanku. Dios tukuymataña wakichirqa paykuna imata rurqanku? Ayaykuspa enemiguta paykunaqa mikhunanku karqa. Chay enemigosninta wañuchispa hina enemigosninta ismayarqanku wañurarqanku. Dios tukuy chaytaña wakichirqa Josué Calebwan ima yaykunankupaq. Chay hallp'asta hap'inankupaq chantapis chay runasta mikhuranankupaq. Ajina kachun wawqi masis? Mana allin kaspa hinanchu kayqa. Imaynata ninchis feynejta? Dios imaynata uyariwasun? Kay llakiyqa mikhuynin imaynata Dios wakichinqa? Mikhuyta hina wakichinqa. Ari Dios gustawan churrasco, Dios wakichi kay churrascota. Imaynata Dios wakichinqa kayta? Churrasco wakichinqa. Pero wakinkuna espías imaynata nirqanku? Mana aya p'ampana kanchu, ni desiertopi mana kanchu. Imaraykutaq ñuqanchis kanan hallp'api wañusun? Astawan allin kaypi wañunanchis. Imaynata paykuna parlasarqanku? Kay ch'in pampapi wañunanchis nispa nisarqanku. Dios imaynata uyarirqa? Kay ch'in pampapi wañusun nispa. Chayrayku chay ch'in pampata Dios wañuchirqa askha aya p'ampanasta chaypi wakichirqa. Tukuy llaqta chaypi wañurqa. Kunan paqarinpipis wawqi masis ñuqanchischus Diosman kutirisun chayqa chantapis choqaspa ñuqanchispaq t'ukuyninchista yachayninchista chantapis Diospaq ñawishniwan qhawirisun feynejta qhawirisun parlasun. Imata parlasun? Imata parlasun? Ñuqanchis chiqan kasqanchista Jesucristo tukuy imataña pichan, ñuqa chayta creeni, chayrayku cheqan kasqayta. Imata ninchis? Cheqan kasqanchista. Amén, wawqimasis. Chay palabra niqta Diospis ruwanña. Imata ruwan Dios? Jesucristota, Jesucristoman q'ipirichispa tukuy huchanchista, tukuy huchasta pampachan. Uj waturin kanpis pastor salvación hap'itawan manachu hucha ruwasun nispa. Qanichu yuyakunki nispa watuwarqa. Chiqamanta parlariwaspa Andrés nichu qan hisp'anki, nichu akanki nispa niwarqa. Pero wakin pastores watuwanku. Pastor nichu qan hisp'anki, nichu akanki nispa watuwarqanku. Nichu hucha ruwanki nispa. Imaynamanta niwaq mana huchanchis kasqanta nispa. Ari, ñuqapis yuyakuni. Pero tukuy chay huchas Jesucristo llimphuchaña, pampachaña, wiñaypaj wiñayninpaj. Chayta ñuqa creeni. Amén. Chayta creeni ñuqaqa. Hinata ñuqa testificani paykuna wataqmanta watullawankutaq. Ah, Andrés qan peligroso kanki. Mana hinata predicanaykichu tiyan. Mana hucha kanchu entonces paykunaqa hinallamantacha adulteranqanku, hucha ruwanqanku nispa. Salvación hap'itawanqa llullakunanpaj, adulterananpajchu. Jesucristo chayta saqiwasunchu ruwaqta, wawqimasis. Jesucristo ñuqanchiswan kaspa saqiwasunchu llullakunanchista, suwaqta, chiqniqta, maqanakuqta, ñak'ariyta, saqinqachu chayta Jesucristo? Mana hayk'aq payqa saqinqachu chaytaqa. Huchasninchis pampachasqa kasqanmanta pacha ñuqa creyeni, ñuqa pesachikuni, t'ukuyniyta chuqaspa kunamanta ñuqa t'ukurini. Ñuqa Señor ñuqata paykachawanqa chaypi creeni, ñuqa Diospaq siervon kanaypaq. Amén. Señor ñuqata apaykachawanqa kawsanaypaq, Diospaq siervon kanaypaq, Diospaq instrumenton kanaypaq. Hinaman hinata Pedro nirqa. Tukimata chuqaspa ñuqamanta Diospa guianta hap'ispa y Dioswan apaykachasqa kaspa imaynamanta Dios saqiwasuman llullakuyta, suwayta, chiqniyta, quejakuyta, hucha ruwayta mana hayk'aq saqiwasunchu. Amén, wawqimasis. Kaypi ñuqanchis ñawirinchis. Imaynamantachus uyarinki, imaynatachus ñuqaman parlawanki ninriman, hinamanta Dios ruwanqa. Ruwanqachu manachu? Ah, ñuqa ñak'arini, Dios imata uyarinqa? Niraq phutiypichu kasan, phutiypi kani nispa, Dios imata apanqa apaykachanqa? Ah, ñak llakiyta apachanqa paymanqa. T'uqsirispa, t'uqsirispa. Ah, phutisqa kani nispa. Dios imata kachanqa? Imata ruwanqa? Ah, qan hina parlanki, siq'unqa, maqanqa, waqay, waqay nispa llakiyta apachanqa. Dios mana hayk'aq yanapawanchu, imaynatanqa? Ah, chayqa manchay peligroso kasan. Mana hayk'aq yanapasunqachischu. Dios qaylla qankunamanta kasan. Maleante maqanqa kanpis imata ruwanqa Dios? Qhawallanqa. Dios manami yanapawanchu ninqa. Dios yanapawan, yanapay munankapis mana hayk'aq yanapawanchu nispa parlarin. Yanapamanchu Dios? Mana. Dios chay qayllallapi kasan kashan. Yawar lluqsirisan kanpis imaynata yanapasa? Imata ruwasqa nispa? Yanapanmanchu Dios? Yanapayatinmanchu? Mana yanapayatinchu. Imarayku mana yanapayatinchu? Ah, siminmanta lluqsin. Mana hayk'aq Dios yanapawanchu nispa. Imarayku hinamanta parlarqa? Ah, chay espías sonqonpi mana creeyta atirqankuchu, mana confiayta atirqankuchu Diospi. Dios mana yanapawasunmanchu nispa, mana creeyta atirqankuchu. Chay sonqorayku paykuna mana Diospi creenkuchu. Tukunapaqkuna ñawirisunchis. Proverbios 18 librota qhawarisunchis. Ñawirisaj wawqimasis. Proverbios 18 20 chijllaynintaqa ñawirisunchis. Imatachus siminwan parlaspa tarisqanwan runaqa wiksanta hunt'achinqa, ajinamanta chaywan saqsakunqa. Imata kasan simipaq poqoynin? Imaynatachus chay espías nirqanku, asapayku wañusaqku, astawan allin kay ch'in pampapi wañunayku nispa nirqanku, simimanta hina lluqsirqa. Paykuna mana Diospi confiarqankuchu. Paykuna astawan qhawarirqanku t'ukuyninta. Simimanta hunt'anqa nin, chiqapuni chayri. Imarayku hina paykuna parlarqanku, mana confiarqankuchu Dios, mana pesachikurqankuchu paykunamanta. Runa imatachus simiwan parlaspa tarisqanwan runaqa wiksanta hunt'achinqa, ajinamanta chaywan saqsakunqa. Siminchismanta lluqsin hinallamanta kanpis sunqunkupi pesachikurqa, mana creerqachu imapis paymanta, chaymanta ñuqamanta ima munasqanninta chuqaspa Diospaq palabranpi confiaspa hinamanta parlanqa. Chay poqoy simimanta lluqsinqa. Imata chay hunt'achinqa? Simimanta desesperanza lluqsinqa, chaywan hunt'anqa wiksayta. Simimanta chiqni lluqsinqa rimaychayqa, entonces kawsaynipi llaki phutiy kanqa. 21 ñawirillasuntaq, 21ta. Kapusunkichikchu? 1, 2, 3. Wañuywan kawsaywanqa runaq siminpi kasan. Pichus chay ruwayta munakuqqa chaywan saqsakunqa. Wañuy kawsaywan maypi kasan? Siminchispi kasan chayqa, qallunchispi. Sunqunchis Diospi confian chayqa, feyniqta parlan. Imaynata parlanqa? Uqqa parlanqa wañuyta, uqpis parlanqa kawsayta. Ashkha runas mana confianchu Jesucristo wañusqanta, tukuy huchas pampachasqanta. Chayrayku ninku huchayuq kani nispa. Chay palabranita mayman rin uq huchayuq? Infierno ukhuman rin, Diospaq castigoman. Pero Diospi creeqkuna Jesucristo wañuyninta chiqan runa kani nispa, chay palabranejta mayman rin? Hanaq pachaman rinqa. Hinallamantataq kawsayninchispi chay huchasninchis pampachasqa kasqanman pacha Dios ñuqawan khuska kasan. Nichu kay llakita Dios allinyachiman, Dios yanapawanqa. Dios imaynata uyarinqa? Ah, pay confiawan ñuqapi. Ñuqa pay ñuqapaq tiyan nispa, ñuqa payta yanapasaq nispa. Ñuqapis bendecisaq kawsayninta hinata Dios bendicenqa. Salvacionta taripanchis kanpis, salvos kanchis, pero sunqunchispi ima tiyan? Astawan confian t'ukuyniypi. Chay matikunchu, mana atikunchu, mana atinichu. Kay niqta, kayta mana sino allinyachiy atinichu. Diospis mana allinyachinqachu. Siminmanta ima lluqsin? Ima lluqsin siminmanta? Matikunchu, matikunchu. Imarayku hina tiyani? Astawanpis wañunay karqan. Chayqa peligroso. Astawanpis chinkarinay, astawan peligroso chayqa. Chay saqra qhawariy nispa. Astawanpis urmanan, astawan chay peligroso kasan. Chiqapuni chari. Pero Diospi confiaspa, parlaspa, feyniqta. Amén, wawqimasis. Amén, tukuy. Hinamanta iglesiaman chayamuspapis, mana atikunchu. Chunka phani, puntual machayatsaqchu. Wakinkunari, mana chayasqachu, Dios chayta uyarillantaq. Chanta usqhayta thaskimunku. Hinapis auto sayarpayan, chanta semáforos puka chaypi kashan. Ni imapis saqinchu chayamuqta. Mana puntual chayamuy atinchu. Kunan paqarin sino testificay atinichu nispa, p'inqakuni nispa. Imata ruwan chay wawqi masi? Testificay atinmanchu? Mana hayk'aq testificanqachu, mana atikunchu. Dios mana yanapawan chayqa, atinmanchu manachu ruwayta? Dios yanapanqa chayqa atin tukuy ima ruwayta. Amén. Dios yanapawanqa chay ñuqa puntual astawan ñawpaq chayasaq kanpis nispa. Amén. Pero wakinkuna chayamunku puñuy hut'asanku, mana atinichu ñawi kichariyta, uyariyta. Hina puñuy hut'asallapuni. Ñawin kicharimunankapis Dios ñawinta wisq'anqa. Chiqapunchari? Ah, ñuqa atini uyariyta. Diospa palabranta uyariy atini. Dios atin ruwayta, Dios yanapawanqa nispa. Amén, wawqi masis. Kunanmanta pacha Diosman kutirikuychis. T'aqakuychis qankunamanta, chantapis sunquykichista ujllata ruwaychis Dioswan. Diospa palabran nin hinata. Dios munan kayta ñuqa hina tantakusaq. Dios junt'anqa tukuy kayta. Dios junt'anqa palabranta. Amén. Kaykama ñawirisun, kaykama para compartinchis kay palabrata. Kunan p'unchay Santa Cena.